ngasi ayuk anganbada Bisnupur district ki Naran Senada hana lumduna leramba Kuki militant singna law suba chatpa lawmi singda Nongmei kapsilaktuna lawmi ama asokapan nangkraba matung Kuki militant singa khun ngakpa sing amadi state force ka akanba mawngda Nongmei kapnakre thaudok aduda khun ngakpa ani sire nipan sokpaga loinana Kuki militant mangarom Siramba yai haina panari thaudok thokpamdagi IT news na fangba pauda Leikhidre khun ngakpa ani adu amana sniper maru na panbani amana bom machet na panbani makoi animak thaudok thokpam adumaktada Leikhidre nakal animakta akanba mawngda Nongmei kapnabagi aduda soklabasing aduna Imphal gi tongan ba hospital singda pukhatuna laikanakre hairi ID news na fangba pauda numit tarakpa matam aduwai faubada mafam aduda Khunja volunteer sing amadi Bisnupur district police ki team sing thomjinduna akanba mawngda Nongmei kapnabagi thabak chathakibaga loinana Nongmei kapnariba mafam aduda Khunja nupi nupa kayasu thomjinduna lainaki hairi nakal amaromda ayukta Kuki militant singna Nongmei kapsilaktuna landarakpadagi thabak asida pendaba fongdokladuna maikai adonggi masing yamlaba miyamna Naran Sena maningda leiba anisuba IRB gi battalion da thomjanki Kuki militant singna Nongmei kaplaktuna asok apan nanglaba faubada khut handuna Nongmei kapagi thabak chathade haina miyamna IRB ke matuda kholaw kaya lauki tungda khun ngakliba volunteer sing amadi Bisnupur district police commando ki kangbuna Kuki militant sing adugi khongulli na phonabada manak aduda leramba Sikh regiment ki kangbuna changba yaroi haina gari na thachinduna thamkhibadagi Khunja singa chawna muknaki khun ngakpa singna Sikh regiment ki athingba adu namkhaiduna changsinduna Kuki militant singa makhatana Nongmei kapnakibani Sikh regiment ki thawong adubu yaningdaba fongdoktuna masing yamlaba Khunja singna JCB puthoroktuna Sikh regiment singi chatfam lambi oiriba thamna pokpi amadi Naran Sena maninggi high canal gi lambi gi saruk singda kom tokthokuna chathok chasin yahankhidre makhatana nungthil pung 6 lom taba faubada nakal animakta Nongmei kapnabagi thabak chathaki hairi